Nzambi wanyi, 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 Nzambi wetu, Nzambi wanyi, Nzambi wanyi, Nzambi wetu, Samuel Nzambi, Samuel Nzambi, Samuel Nzambi. Betu abu, betu abu batatu bama mu nsongaluma ne nsongakaji bana ba muluba bonso badi bikala batuteleja iba mulolo wa lelu ditalala bwimpa ne bwakana bya mukalenga ne musungidi wetu Yesu Kristo bikala kunudi bonso bwalu bwa nudi batuitabuja mu mbanza yenu. Tuela Yehowa mwena kulu twasanga ntwasikide mune nanena bwalu bwa malu adi wenzela mwana wa muntu mufika malu a chimpa chimpachi. Bulelela batatu ne bamamu nsonga ne nsongakaji tudi tutungunuka anu ne bwalu bwa chibinji. Hatudi wahitangasa wa kufika mu mbanza yenu bwalu bwa nsongaluma ya menji minenka Patrick Mbaya ni mwana etu Daniel Kisungu mbatwa nzidi yabo kubyambo bwa tetufika ku mbanza yenu. Twakula se chilumbu cha chibinji lelu tutwakula chilumbu cha chibinji chiteleja ani chumvwa. Misama mishala mbambi chilumbu cha chibinji chenza chibinji chimona lelu nchibinji chumvwa anyi chiteleja. Kadi kumpala kwa mema kwakula bwalu bwa chibinji chumvwa anyi chiteleja ndi muswa kwandamuna makonko mabalin mankudika kudi bana betu musangu mushala bwa bwalu budi butangila chibinji. Bulelela bavua bangebeja nkonku kudi bana betu bavula mwana nyau wai kasamba kene ni baledi basaya nzevu. Chibinji achi badi mwa kuchilongolola muluidikai. Banyana chibinji cha mushindo au ndi ngamba bwalu bwa chibinji achi se nchibinji chinenanena mwana muya katangila anyi mwana muya kasamba kena ni baledi basaya nzevu. Chitubike ni nchibinji achi nchibinji chikola chibinji chinenanena mbwalu bukola bwa mwana uri musana bwalu wa mushindo wao. Badi mwa kuchilongola bishi ndi nganda muna mpinjeu mulwidi ludi lwa kufila moyi bwalu babunyi badi banda muna mulwidi lwabo mulwidi lwa nyimema mwambi Samuel ndi ngamba se mwane waye katentekela anyi waye kajikangana anyi waye kamona baledi basaya nzevu twamba ni mwana mukosa baledi mikaba nukudi bedi nchibindi chikola bana badi ncha kufuta baledi babo kwetu badi bambase nchibindi cha kujibela badi bachifuchila nyama wambuji munenanena wamanyi bwa kujikija mukiyeo nifashisha badi ncha kuyakatuluka mu makasa abantu badi nzambi mwela manyi bwa babalombela bajima tudilu twabena meso anayi tuli mwa kutwala diakabi munkatshi mwa bantu anyi bantu kuheta mpukapuka ya mibi. Ndingamba na kubwa chini badi bela Yesu Kristo mwana vili muko lukonko wewa udi mwiya mbwa kashibeya mikenji ya Mosanyi yeni to ndimula anu bwa kuikolesha kabidianu bikola malu atu ambamba Yesu duanda muno kumukanda wa Matayo biwi kali ujibwalu ni mwanenu anji shemula mbuweba ndakajilongolola ndakumvwangana ni mwanenu fashisha ula kunsawila mulambwewu ngataba mulambwewu nunku kanu moni bibi. Ne bualu ebu buanji kujuika mu diku, pashishe tuye kudi ku ekeleziya to. Bualu bua tshia muntu ntshia muntu, tshia Nzambi ntshia Nzambi. Ndi manye ne ndi muandamuna lukonku lua muanetu udi mungela, bikale udi kabidi ne mpata, Nambikila mu nomba indi mufila ya tshijila 55 11 60 536. Tudi tuakula tshilumbu tshia tshibindi tshiumvua anyi tshiteleja. Kumvua ne kuteleja muanda umue hela, kadi ngakuidi anyi mbikilu wa muaku kuudi muikale ushilangana, kadi bileja bualu bumuehela. Ndi mumvua, ndi muteleja. Mu kumvua ne kuteleja mbualu bumuehela. Bakuabu nebadiela me, nebadiela nkonko bamba ne, ka kutu kabidi ne tshibindi tshiumvua ne tshiteleja anyi? Ee, tshisombele tshikala koku. Tshilejelu, baledi badi basakangana bulaku. Tau ne Mau bakadi basambuka, bapendelangana baledi babu ku bilamba. Bana bateleji muanda eu bapi tshibindi tshiteleja. Atshi mbualu buhiabuhia budi umvua lelu, bualu malu mabola au anyi padi wowo upenda mukajeba ku bilamba bana basomba, muledi muluma anyi mukaji wasanga kupisha bana beba tshibindi tshiteleji ne tshiumvua anyi wabapishi. Bualu bipendu bibi, bihendu bibola bidi uhatula mukana muebu usekuna diba edi, wanyangi bana beba. Biabuedi mu matshi, bana bateleji, bana bumvu tshintu etshi tshidi mua kukeba mfua munkatshi mua diku, bualu malu adi wewe muhenda muena kueba, malu mabi adi mfumu kayi mua kuhatula kumpala kua bantu, wanyangi be bana. Bana bumvu bintu ebi, wanyangi bana beba. Bisamba bikuabu bia kuetu udi ufuta bana, bualu bua udi muhisha bana tshibindi tshiteleja. Atshi mbilejelu bindi ndeja kudi baledi, bualu kudi nangananga batatu ba bungi yeya mamuenza ditukangana kampanda kena mua kutata malu adi mua kuhatula mukana to, udi wakula bintu bibole hatuka mukana muenda kayi mumanye ne bana badi hanshi to. Udi mua kuya kuhenda mukaji to, bikayi mua kuhenda mukaji to, bitupa bikuabu bia mubidi bidi muntu kayi mua kutela to. Wamba bintu ebi bana basomba, bualu kuabu mu tshiabu tshisamba kuhendangana mbualu buakana. Kadi nansha mukanda muine wa Nzambi utukuatakuata muine au si mubenga bualu bua kuhenda nansha mukuebe eu ne nyama. Koni mua kuamba muntu ne nyema to, koni mua kuamba nansha ne muntu e musenji to. Mukanda wa Nzambi tutubala nenu mubenga tshintu atshi. Padi wewe uhenda muena kuebu uhenda to ne kubilamba bana basomba. Tatu ndi nkuambila ne udi muhisha bana beba tshibindi tshiteleja anyi tshibindi tshiumvua. Bana badi mua kukufu hadi uhenda bakubeba mamueneba baledi ba mukajeba bana bateleja tshiasana kwa tshibindi tshiteleja anyi tshibindi tshiumvua ne tshi tshiteleja. Bualu bioha tudi mukanebi mbintu bibi bibola kabina mua kukeba lufu, moyo to ni bikeba lufu. Mfua ya bungi mibuela meku a bungi majikajika bana bualu bua tshibindi tshiteleja waikahenda mamuenda wa mukaji ku bilamba bakadi bajika bana. Tudi bamuna basombesha bantu kutumiladi tua meku bantu balumbulula bana bafu bua tshinyi uvua mupenda mamuenenda mupenda baenda wa muluma muna mpindieu bia bualu kukuluke hamutu ha bana bana bakadi bafuta mpindieu bubi buenenu baledi. Tshintu etshi tetu babaka tutwai bukulu tuhakulayi bukulu tulekela tshilumbu tshia bulakulaku kuhenda muluma kuhenda mumuendo wa muluma kuhenda mukaji kuhenda baledi ba mukaji. Tshintu etshi kudi muluma. ne kudi mukaji ntshintu tshibi tshitamba tshikebakeba lufu mu tshibindi tshiteleja munda mua diku. Tudi amu tuende tusemena. Lelu wa ndaya malu kabukabu adi enzeka. Nganuambidi ne ku tshisanji tshietu mudimu wetu munene nkuyisha bantu bua kulubula bantu, kukobola bantu, kusekuna bantu, kubateka mu njila mulelela bua bantu bikala bantu bakana badi bikala bantu bakumbanangana. Baledi, babuedi, babangi kusaya nzevu, bana bateleja mudibu basaya nzevu. Ndi bamanye ku disaya dia nzevu kudi malu mahitahila adi ahitakana mu muaba mine eyi. Diteleja diumvu bana, mikunda, miyenga, masanka a disaya dia nzevu, mikemu ya disaya dia nzevu, bana bateleji bintu ebi, bana bapi tshibindi tshinenanena ntshia kudibela kabidi. Badi babisha tshia kudibela mbanganyi? Mbaledi. Bualu bua bana baikateleja mudi baledi basaya nzevu. Ki bua tshinyi tudi tuakula tukuma musumadi tuubueja kabidi anu bimpe bitamba. Baledi wa yaya bana aba mbupianyi budi kafukila muena bantu mutuha. Hawabanga kunyanga beba bana mu malu atudi tuakulakula muaba eu, yeba ndelanganyi weba muji udi ujimina ha buloba. Bakakuetu ba pakalakala pakalela havubo basaya nzevu, bana kabavu bangula musa nansha mpasu. Kadi totu bena lelu wa ndaya tukadi tusaya nzevu katu tutshintshikila. Bavua bobu basaya nzevu diba dia bakola dikadi bena mesu anayi baya ku midimu yabu. Kadi mu tshibueledi mu tshisayidi tshia nzevu munayi bukola bua nzubu itudi nayi mu tshinsansa nangananga kabambalu kamua ka kasombelu, kabambalu kamua ka balin ka tshiladilu, wowo ni ndi nsaya nzevu, bana bonsu babaula matshi bateleja ntuadijilu wa disaya nzevu too mudi yela ngombu wa munini wahishi bana, wahishi bana, bana banyanguke mbapye tshibindi tshiteleja, mbapye tshibindi tshiteleja bana banyanguku. Bulelela nkadi mumane kunusala bisalu bia ngamba bela musambu kudi Patrick Mbaya. Waza, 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 waza. Pusa vya toya. Pusa vya toya. Kama mwana. Ah. Muta mwambula we. Kala kala wanye. Mwalo mawa. Angwi bangwi lanywe mamwamboya. Tilamya na bantumbe. Kutendekera mawani. Ngabo mufa bana beto. Buri chini chilongo. Delele nyaka mwana nyonywa bailonga nyamoye. Chabwa bwila milongo yenwe. Ya ya ya. Mawanye. Niyagangala bagaranja. Mwagarembe. Ya ya ya. Nana kubana mwarigana mwana balana ngana kutanda ngana kayinga. Yo yo yo. Mawanye. Muganda wanyu kumwala myana libadi ayiwaba kayinga wanye. Mbebenga abo mufa. Kasawa balengela bakushinda limeno. Kasai mune naba kayinga wanye. Yo yo yo. Ni bwana dia ina wishala. Lemba nyonyo mawanye mwagalembe ni munanga nyaga mwane mama nyaga mwana mulala mwa kwasubuta munyonyo mwa chai mwana kalala byambwa mwafilele chibanga bananga tela jambu yamba barika babanyi kumwana nyonyo abailongane kaba muchisesi yayi mu Victoria mamwanyo sairi nimero genza wabakayemba nalusangana buyambwa abailongane kaba muchisese nibang'omba mbabasomba banwenzela myande nyunyeyo bana betu bila kumbujimayi bila kumyabi yakalunda ndeni bila kulitu wanjanja yani tabanyunywa bachiwawa meme nyaka mwana ngenda mwana balele kumwana bwana yako bana ba mogoba e ba mogoba mwana ba mogoba mwana ba mogoba e mogoba e mogoba bana ba mogoba bana ba mogoba mwana ba mogoba e mogoba bawanye oh yeah yeah sa bana ba mogoba tumbwaga balo kajanjele chonza ryoma kati wama kati weto kwekolomulamba tumbono egelegele makolokale mamwanya egelegela ezakwamada mwana amada mwana kamada yegelegele ngani washala kaye moya malilo wama mwana wa mganga yako mwana mamwanya aga aga ndama malebe munyandam ege legele munyandam pusa biasa wanai ege legele bana ba mo ba mwana ba wasa mwana ba mo ya legele ege legele mlango mwana. Toskidila Patrick Mbaya ni musambo wa Mbuyamba Nyonyi kabongo chisensa bimba bididimbi bikadi bikita bidumbi abonyi batata ni bamamu nitufila lusa nukanu mwana shebi zakala kimbi alelito nonko ninujire biko ninkana na mwabe kadibana betoli besomba mutanchi mula bikebanu mshindo wa kama shini kikala wabifikisha kuneku kutudi kumpwila mambo wabofika kuneku baribu mukamutanchi mula mbwal bukola anini bele chanza mumpaya batu ampanda watikati wabikira misango mifulavula wabikala biye kuneku balo kunusankisha ni misambu inudi banang toskidila bwa nkonku ni diebeja diebujulula dia malu makwabo anu di nebeja bwa chilu chitane chilu chibindi chiteleja katuna banje kujikija bitwa kula katataka na nshetulia ntwende tuboela mudise kuna dia myanda mine ibwa nutamba kumanya kujingulula ni kujoja malu akwetu bwabitu twakulebi kabina kubukwa bisambi kwa buto batatu ni bamama tetu ntudi chisamba chilaya mashi a lubena isalela kati twakula malu amushinde mbwa kusomba ni bana kwambila bana bwalubwa tetu katuibambila bana bato tulondu bana badi bajimina balo bifwa bala bifwa bala nukudi badi ni tushia bintuntu habuloba hamutatu kushia bantu nyana mkwabu urwe bijamba nikadi chilumbu china chwalu kutulechi cha decide ya nzevu chitwenza nchingenyi bulelela mbimpa muntu amanye diba dia kusaya nzevu ngambi mwabeu ni kutufumina bavuba musaya nzevu mwineu diba dia bakola didi mwana kaimu wa kwangula mpasu kaimu wa kulota to lelo andaya katuina kabidi kwetu tudi matunga balo kwenda bwenyi chitunu mwa kwenza nchinganyi kuto bukulu mungambi ni kwa kula bukulu bwinebu bwalu hatwato tulondo lelo bijana mukabi bihepela tutuheta mfranga ya kunwa mala kujya kwenza mala makwao harima we mikani nyenje. Ya kusaya nzevu weba. Bana betu badi biya, nudi babamanya, badi bamba tshilumbu tshia Saint-Chantier. Ba Saint-Chantier mbatutuadile tusanji. Udi muakanike bakasanji ka bana betu bena Saint-Chantier, wela momu mabua, kasanji aka kadi mua kuimba usaya nzevu weba mu ditalala kakuyi bualu bukolakola. Nunku diba edi numa nuhesha malu makuabu. Kadi hamba ne wewe ni memaha tshiena mua kukangula lekela ngimbidija ntshilumbu tshieba udi unyanga beba bana unyanga yeba ndelanganyi badi bamba ne kuseyi tshifu tshia ngandu mu mesu a bana bualu bobo bamone bidi munda mua tshifu tshia ngandu mbafuana kubenga kudia kua ngandu. Malu atu akulakula a malu manene tudi amu tshitupa tshiumvua. Kadi wewe muine musayishi wa nzevu muine ne udi usaya nenda nzevu, kudi malu makuabu mina tetu kuanji kutangila mua butudi. Bulelela mbualu bukole bua kukosa masanka ne mvumvu minayi, kadi mbimpa kuikala ne budimu, kuikala ne budimu. Fikala dibalasa dialabakana kakuena mukandu to. Nase tuamba ni lelu mfumu tshiondo udi ufua, lelu tudi tuzaja maja, kadi si mbimpa kumanya. Bualu padi bana bateleja mianda eyi, dinyanguka dia bana ndio diadi. Mbanza yetu ya bungi bana mbanyanguka ne tshibindi tshia diteleja dia disaya dia nzevu. Mbualu bunene, mbualu bukola. Mukua musangu udi mumvue ne mbuhehela, kadi mbualu bukola, mbualu bukola bunene. Ndi ngambila baledi wa yayi, tudimukayi, tudimukayi, tudimukayi. Bualu hatuabenga kukudimuka, tudi tushipa etu meku. Kadi wala kuibaka meku awu ngenyi, ngenyi kina kokuto. Nunku manya tshidi mua wewe kuenza bua kuibaka dieba diku, kudidilameja ne bebana kabalu kunyanguka. Twakudi muaba eu tshilumbu tshia bulaku ntshintu tshibi. Twakudi bualu bua disaya dia nzevu mbualu bulenga kudi baledi, kadi habuela bana mu tshialu tshia mianda, bana banyanguke biayishi malu. Bualu malu adi muntu uteleja adi ashala mutantshi mule mu bongo bua muntu. Nabanga kukebulula tshimvua mumvua anyi tshimvua muteleja tshivua tshingenyi. Tshikuabu dituku najinga natentekela, ki musombela muanda muine eu ngowu eu wa muine diba adi twashipi bantu. Bantu bafu babutuki. Udi mukulumpa wa ditunga, udi mama munene wa tshiota, kudi mudila madesu ni mfumbu wa nkukuabu. Muntu bananga bintu bia kudia bia kunjila bibike ni malewa ni malewa. Wewe kudia madesu, kudia mfumbwa, kudia nkunde miela mu mukaleji bivika bibadia kwenu. Kudia bitota ni mbitoto ni mbingani abi kuja mu difutente. Kadi wewe kula kulala mpindie mu nkwasa, kubanga mpindie kusekwina bana matumba. Lekela ngamba bualu bua mbambikila kudi nsongakaji mukuabu mamuende udi ubalowa, ndi ngamba na tshindilowa. Udi ufuma ye mu tshisalu, ulala ye mu nkwasa, ki bana kutshimona mpindieu. Nudi bantu bakole mbomvu tshindi ngamba ntshingenyi. Bana kutshimona. Bana bakabamanya na palu mwabe pajadija yani mwaba wanaka kelekele chunguma cha mwambu wetu awo. Bana bikadi bibenza toni kanyinganyinga. Bukuabu muenza anu malaba mabidi mashala apa, muanende wa bakaji bamana kumubangila, mubangila wenda mulua ne mvula uvua uloka waluki wa mafuku abidi aa ashadila manyema yeye kula kusomba. Udi mone bintu bia mushindu ati tubiakula muaba eu banyana, katuena tuakula bua nuseka, kadi tudi tubiakula ne kanyinganyinga ne binsonji bimata ku muoyo wa munda. Muoyo wa mudila mbualu bukole bua wewe kumona bintu bia mushindu au womawu. Tetu bakuidike ne udi muloji, udi ulowa bana, nuamba ne ndi mukuhenda anyi? Tshiena mukuhenda to. Padibu bikola, ebeja bamunganga buanga bua kusukula nabu tshifu ne mala, bualu udi ulowa bana beba, udi ujanga bana. Tudi tukuambila ndi dikola muanda udi wenza muanda wa buloji. Wewe muikala kuetu ditunga divua ditula, bakusombesha, bakutondesha malu, ufuta bibawu. Nuambe nto kadi si wakafuka kapepela Mvidi Mukulu, bule Mvidi Mukulu mufuka bua kalutumina ka mupuya ulo bana bana basombanyi. Ki mbiakana to. Ki kudi anu bamamu tudi tonu kudi batatu bakuabu. Bana bateleji tshintu etshi, bapi tshibindi tshiteleja tshiumvue ne bumvue tonu mupuya tshibindi. Udi mone diba adi mbualu bubi butamba. Mbualu bubi butamba. Mpindieu nkoleshelu kayi uudi ufila kudi beba bana badi mulela? Wanyangi bana, wanyangi bana, wanyangi bana, ndi ngamba ngambulule nudi munyanga bana, udi munyanga bana, udi ushipa bana, udi ubajanga, badi balua bifuabala. Weba tatu weba ne weba mamu weba bakuenzela bintu bidi wenzela beba bana banyi. Havuwa bina benza mianda mine wewe uvu imanyanyi. Kuvu umanya to. Kadi bua tshinyi wewe udi mua kuenza bintu bia mushindu eu? Padi mutshioka buela mu nzubu bua tshiladilu. Ndakalongana mvita muntu wa ki mbualu to. Ushipa tumu, ushipa mpenzu yonso, ushipa njinji yonso, ki mbualu to. Kadi padi ubienza mesu a bana, bana bebe kabakukunemeka to. Ni bakutshina, nditshina dia lubombu, kadi batana nayi muntu tshianana. Tuba tudi ni ma wanson tu nta wanson kadi muntu tshianana. Muntu tshianana. Bintu ebi mbintu bibi bidi bienzeka mu mbanza mivulavula. Bana ba bungi mbakisa kudi baledi babu, mbalowa kudi baledi babu, mbajanga kudi baledi babu, mbele bishoto kudi baledi babu bua malu adi baledi benza. Ki malu makana to. Keba mushindu wa kunua tuayi tua kapia tuele mukela mu ndamu bua kusulakaja tshifu. Bobo bakaba kumanya too ne mu mashinyi, too ne mu madilu muudi uya kalala, too ne mu nzubu wa Nzambi, bantu kabena mua kusomba nebe muaba umue hela to. Ebe manananshi wapitshi kununkisha, nansha ku Arabie Saoudite kena anuka muudi ununkisha amu to. Mbualu bubi, ki mbualu buakane to. Lekela kuseka malu andi ngamba, malu malela mukuabu musangu ngadi wewe wenza, ki mbintu bimpe to, mbintu bibi bilekela, ki mbiakane to. Hadi ubienza kumpala kua bana, udi uyisha bana bebe tshibindi tshiteleja ne bumvue to muhuya wa tshibindi tshiebe, kabakuya kumpala, kabakulubuluka to. Ndi ngamba ngambula bualu bua ulekela, bualu bua udi unyanga bana. Bulelela, nshinga idi ibikila isaba idila. Tuanji kumvua kabidi mukuabu musambu, ngata badi babikila mu tshijima 55, 11, 60, 936. Tshijengu 55, 11, 60, 9, ngami 9, utubikila ku nombi tuafidi minayi nituitaba. Tumvuayi ku musambu mukuabu udi batulongela kudi Patrick Mbaye. Hey! Tuasakidila Patrick Mbaya lelu munuvu balomba ndi anunuelela ya masankasankayi bua nusanka mu mbanza kunu basomba nudiumvua biakana nudiumvua bantu bampatshimpatshi ngela anu tuasakidila nkalumbandi bua dikudika dinu nunkudika makonka enu makana mimpe menemene kadi bingasua kubanga kubuela mu tshialu tshia kuandamuna ni bikala bualu bukole ni tusunsa tushala tubale bulelela mamwani mu riginivu mutulomba ni bakala bampesha meba abungi kadi meni tshiena nkayanyi kune kutudiomba kunyima kwani kudi ndongo mikuabu ilwa ikengela bantu batamba kulonda ni tumona mushindu wa kukeba luidi lwa kuheta nansha mushindu wa kuhingaja nansha mikaba minei meba mahita munda nkulu bua badi baswa badi bika ni nyenje akala kulonda bikala balonda ndonga mwetu wa nsombelu mulenga bualu bua malu atudi tuakula bulelela ndamba ni dibedi bakuabu batshidi bafuilakana mashinyi bua kufika kumbelu bakuabu ni lutatu tudi nalu kadi ni bike bana mushindu wa tetu kulongola malu mina ki mbualu bukesa to bualu bua tetu tusomba mutantshi mula wa dikema bua kulua kuneku kumiaba mitumbuka kwenza mudimu yo ki mbualu bukesa to tukadi twenda tuipatshila ntangu bualu bua meba akadi mafimpakana tudi anu mu tshilumbu tshia tshibindi tshiteleja anyi tshiumvua bulelela banyana malu adi mikala kabukabu ngambi ni mbualu bukole bua mema kuandamuna ku nkonku minkulika kabukabu bualu bua tusunsa tukadi twende tuta kubukumba mbualu bukole bua tetu kusekuna mandamuna ku malu onso adi ntwebesha kuneko nunku hatudi tuakula bua tshibindi tshiteleja mbua mianda mibi idi muntu umvua bayiteleja kudi bana ki mbintu biakana to bidi kabidi kunseka ya bana ni baledi wayi katula kwa mwana tshilejelu malu menzeka mu komini wa Kintambo bulelela batatu ni bamamu kwatai misuka yenu mioyo ya monda nilondela mwanda uvumwenzeka bulelela mbanji kunilomba nganji kunilomba lusa bua bualu bundi nuambilebu kadi teleja bualu bua mudisha kamwene tshibindi numfuila lusa mamu kampanda kumbuka kwetu kulwa kuneku mudikolo dia mwanenda wa bakaji kukola mwana mafuku kukumbana muvua kazubu kikala kabale kasombelu ni katshiladilo ni bamanya kinzu minene anena ya bafuji mune mu ditunga dia Tshinsansa nunku maweu musomba ni. Muikuluenda mumuambula mu bianza. Muanende wa bakaji muan'a buta kumbuka mu Ipenemu muye mutangila mu kitambu batu dituku disambombo. Nsongalume uvua ulala ku mudimu katuena ne uvua nsentedi anyi uvua ngenyi to. Palui kufika ku lubanza wafu mudio dia mayi kubuela mu nzubu wende wa tshiladilu kubikila munanga wende kusomba bakabayikila batatu ne bamamu tshikondu tshikole kufika tshia kusa nzevu sonkadi nto tshiena mua kusaya nzevu diba edi mawu ni yaya nyamba sombako muntu kusengelela muena kuenda bulela malu andi ngamba menzeka mfuila yesu andi nuambila malu bualu bua kudi bana betu bakuabu badi bikala ntshihua tshikola udi ubikisha muledi webe ulua kuneku ni muntu mulume ni muntu mukaji kuyi ni muaba wa nsongu udi mua kuteka muledi webe batatu ni bamamu nzevu kubambu kumuseya diba njanjanje tshitema wa lunkelu mu disaya dia nzevu masanka ekuhita batatu ni bamamu bualu bukola musayi wa nzevu kuelei mukunda kuelei kasala kamudi mutshimuna mushipa nzevu enda musaya nzevu enda muheta diheta diakana muledi musomba mu tshisombelu ni yayenda wa mukaji bakahatuka mvula wa noa hanyima makudile ni ka tshienzedi tshia mushindu eyi ntshinganyi nualu kuntaha muna tshibindi tshiteleja mamu wakanyingala bikola wakapingana ni muadi ni binsonji kwetu mamu aka akenza matuku a bungi to bakamutaha kumosha bo mayi ekuya mu ngomba udi ubikidisha muledi kuneku kweni ni kaba ka nsonka we kuteka muledi weba ukadi ni bana bakola maunya udi ulala mu nzubu wa tshisombelu ni baka kwenu wewe ulala mu nzubu ni mwene kweba wa tshiladilu wewe udi muluba wa kwehi wewe udi mufuma kwepi wewe udi muluba wa kwepi ndi ngebesha wewe menemene udi muluba wewe wewe udi muluba menemene wewe wanyi kwena muluba to kabiena mua kuenzeka kwetu kutudi bafumeku to mamuebe ulala muamona wewe ulale muni mukajebe kabiena bienzeka to kabitu bienzeka to batatu ni bamamu pikala mu tshisamba tshienu tshia balo bidi bienzeka ndi nkema ntshieni tshisamba ntshidi lua luidi padi mamuebe mu nzubu amu anyi wewe udi ushala mu tshiladilu amu muena kuebe alakulala ne mamuebe ne bana bebe mu tshisombelu anyi udi ubashila nzubu uye kakebe muaba mukuabu wewe kuikalala mbua kuepuka mpukapuka idi mua kunufikila mpukapuka idi mua kunuluila malu makole adi mua kunukuata ndi mua kubanga kujika bana midimu kumakana midimu kufua nansha bua bua buina bua kanemu kinaka hadi wewe uhatuka mamwebe mulalo ende usabuka mamwebe mundi muntu ende usabuka luluwa ne lubilanje udi mua ndi badi umusambuka mbiakananyi muntu udi mua kulala udi mua kulala bilamba kuya bimpala nkunyi muledi mbimpanyi udi mona malu adi wenza ki malu makana to biwikala iba mulolo eu musombele wenza malu andi ngamba lekela binabi kebela mamueba anyi keba kaba anyi ambila muena kueba nikano mushindu bikala balala ni mamueba wewe udiladila nkayeba mu nzubu wa tshiladilu malu andi nkuambila maisha adi afila moyi tshiena mulua kutapula diku dieba mulua kunuela nsongakaji batanda to ndi mulua bua kunubela kunuludika bua nuikala bantu binenka bantu ba mpatshi tudi basomba bua bualu buenu nenu kanuyi koteta katuma kusoma muaba eu. Tutoye mutu tutoye, tusekune mutu tusekune mutu. Ndi manye ne udi muteleji udi mumvu. Nanga nanga nsongalo ya mwini diende tshipa moyi tshikola. Mudi mama mushala mukaji mukamba udi mubikila mamu weba kuneku. Ki mbibi to wamubikili bua kumuambuluisha. Kadi tuaku bukulu pakula bu kulu kukengesha mukulakaja wa benda umakala musomba kwetu kwa kanaka udia ngaji yenda udia binkwenda bienda umvua biakana waru kumboja munkatshi mua lutatu hoikala udi ndi balasu udi ni luhangu lunena ki mbibi to udi mua kubikila muledi kusomba henda nansha kumpenga kuinaku kufuayi wewe kumujika ki mbibi to kadi kinu kukengesha mamu wa bendo kadi muntu mukola nana ba mamu badi bakengeshibua bikola bamubikidi mwana mune mu tshinsansa kadi mwana kayi nansha ne muaba muina wa nsongo to kayi ne habuasa budi bamba ku malandi bintu ebi mbintu bibi ndi manye ne udi mubaula udi muteleja bindi muamba iba mulolo wa lelo huikala muntu udi musua kumvua teleja babela mwana wa muntu wa mufua teleja bieba bulelela mubelu utu ne mutshiawudi Daniel tuaskidila Patrick Mbaye tuaskidila nushalayi biakana kafukila muena bantu anuafunyi 085 11 60 838 Yehowa anuafunya mbayi kwetu.